Il existe des jours silencieux où l'épreuve ne crie pas, mais pèse, où la foi ne brille pas, mais résiste. Ce jour consacré à la fidélité dans l'épreuve nous parle d'une force discrète, celle qui ne cherche pas la reconnaissance, mais qui persévère quand tout invite à renoncer. Être fidèle, ce n'est pas attendre des miracles visibles, c'est tenir bon quand personne ne regarde. C'est dire oui, encore une fois, quand le cœur voudrait fuir. Aujourd'hui, l'Église se souvient de figures lumineuses. Le pape Saint Marcel Ier, courageux face aux divisions internes. Saint Honoré d'Amiens, évêque attentif aux petits. Sainte Priscille, témoin dans la discrétion de son foyer. Et Saint Titien d'Ordozo, pasteur fidèle au milieu des doutes. Si cette prière résonne en toi, laisse un j'aime et abonne-toi pour ne pas marcher seul sur ce chemin. Écris en commentaire le mot roc si tu as déjà senti ta foi ébranlée, mais que tu as tenu bon malgré tout. Le moment idéal pour dire cette prière est à l'aube, car la lumière naissante enseigne à l'âme que la constance se décide dès le premier souffle du jour. Maintenant, ferme les yeux et visualise 3 choses. Première chose, un tronc noueux qui traverse les saisons sans plier. Deuxième chose, une lanterne allumée dans une église vide, symbole de veille intérieure. Et enfin, troisième chose, un berger silencieux avançant dans le brouillard, guidé seulement par sa confiance. Je pense à Paul, un catéchiste de village en Afrique de l'Ouest. Lorsqu'on lui a interdit d'enseigner à cause de sa foi, il n'a pas crié. Il s'est assis sous un arbre chaque soir et a continué à enseigner les enfants qui venaient à lui un par un. Pas de discours, juste une fidélité nue, solide, enracinée. Seigneur Dieu, je me tiens devant toi tel que je suis, sans masque et sans théâtre, avec ce que je porte et avec ce que je n'arrive plus à porter. En ce jour consacré à la fidélité dans l'épreuve, à la fermeté de la foi face aux persécutions et à la responsabilité pastorale, en la fête de Saint Marcel Ier, avec la commémoration de Saint Honoré d'Amiens, la commémoration de Sainte Priscille et la commémoration de Saint Titien d'Ordozo, je viens chercher en toi ce qui tient quand tout se coupe. Saint Marcel Ier protège ceux qui doivent rester droits quand la foi est contestée, protège ceux qui servent et guident, protège ceux qui portent une charge d'âme et une charge de décision, protège ceux qui traversent la pression sans trahir l'Évangile. Aujourd'hui, je te le demande, Seigneur, en recevant le signe de l'eau claire et la vertu de patience, afin que l'eau claire garde mon intérieur limpide et que la patience m'apprenne à durer sans me durcir. Seigneur, voici mon intention. Garde-moi fidèle dans ce qui dure. Garde-moi ferme sans me rendre agressif. Garde-moi responsable sans m'écraser. Garde ma foi simple quand elle est poussée contre le mur. Donne-moi la patience qui ne fuit pas, la patience qui ne négocie pas avec le découragement, la patience qui avance dans le temps long, pas à pas, sans bruit. Je m'approche comme on s'approche d'une rivière la nuit. Tu es enveloppé d'une couleur bleu nuit et pourtant l'eau reste claire, ouverte, transparente. Que cette eau claire devienne en moi une stabilité douce, un calme sûr qui ne dépend pas du dehors. Quand l'épreuve fait du bruit, que mon cœur apprenne la discrétion de la rivière. Quand la pression insiste, que mon âme garde la clarté de l'eau. Quand la durée fatigue, que la patience devienne un courant, non un fardeau. Seigneur, je te montre une personne qui rentre tard, vidée, et qui s'assoit au bord du lit sans même retirer ses chaussures. Les mots sont trop lourds, les explications n'ont plus de force.
Alors, cette personne lève les yeux une seconde vers toi et se regarde, dit tout. Dans la couleur bleu nuit de cette fatigue, verse ton eau claire. Apprends la patience qui ne s'effondre pas, la patience qui respire sans fuir, la patience qui reste. Seigneur, je te montre un croyant qui a gardé le silence quand on l'a provoqué. On attendait une réponse violente, un éclat, une vengeance. Il a retenu sa langue, non pas par peur, mais par fidélité. Il a serré les dents, il a serré le cœur et il a choisi de ne pas se salir. De ton eau claire, le lave de l'intérieur, qu'elle emporte le goût amer de l'injustice, qu'elle lui donne un calme sûr au centre et que la patience le garde dans la rancune. Seigneur, je te montre quelqu'un qui porte une responsabilité pastorale, visible ou invisible. Il écoute des détresses, il tranche des conflits, il répond à des attentes impossibles. On le critique quand il parle, on le soupçonne quand il se tait. La nuit, il reste seul avec des décisions qui pèsent. Dans cette douleur bleue nuit, qu'il trouve ton eau claire, que la patience lui serve de colonne. Que Saint Marcel Ier le protège contre l'usure et l'amertume. Je m'arrête maintenant devant toi. Je laisse entrer un silence de gravité. Pas une pause, pas un vide, un silence qui reconnaît le sérieux de la vie et la vérité du combat. Reste là sans bouger. Laisse le corps se poser. Laisse les pensées ralentir. Laisse le cœur se tenir droit sans se défendre. Seigneur, je te fais la remise. Je te remets ce que je serre très fort. Je te remets mon besoin d'aller vite. Je te remets mon impatience quand je ne vois pas de résultat. Je te remets mes réactions, mes crispations, mes réponses trop rapides, mes phrases qui blessent. Je te remets la peur de durer, la peur d'être seul, la peur d'être mal compris. Je te remets aussi l'idée que je dois tout porter sans aide. Je te remets mon orgueil caché, celui qui veut rester fort sans avouer la fatigue. Prends tout cela, nettoie tout cela. Que ton eau claire passe là où c'est troublé. Et que la patience fasse son œuvre sans violence. Pas à pas, sans bruit, je te remets même ce que je n'arrive pas à nommer. Ce qui reste coincé dans la gorge. Ce qui fait mal sans phrase. Ce qui revient la nuit. Ce qui me rend dur sans que je le veuille. Lave cela, Seigneur, lave sans humilier, rétablis sans casser. Je vois quelqu'un qui marche dehors après une parole qui a blessé. Il a envie de se justifier, de se défendre, de prouver qu'il a raison. Il s'arrête sous un ciel sombre, couleur bleu nuit, et il comprend qu'il est en train de perdre l'essentiel. Alors, il baisse la tête et il dit seulement « Seigneur, garde-moi propre. » Qu'à cet instant, ton eau claire traverse son esprit et l'empêche de tomber dans la dureté. Qu'à cet instant, la patience lui apprenne à attendre l'heure juste au lieu de frapper trop tôt. Je vois une personne qui doit tenir une promesse difficile. Rien n'est facile autour, tout pousse à lâcher, tout pousse à se dédire, tout pousse à trahir. Elle fait un geste simple, discret, fidèle. Elle reste, elle revient, elle tient. Et dans ce geste, Seigneur, fais couler ton eau claire pour que la fidélité ne devienne pas une prison, mais un chemin. Donne la patience qui garde le cœur tendre, même quand la route est longue. Et toi, Seigneur, tu vois celui qui écoute cette prière. Tu sais exactement où la fidélité est testée, où la foi est pressée, où la persécution prend la forme d'une parole, d'un regard, d'une mise à l'écart, d'une injustice lente, d'un harcèlement doux mais constant. Tu sais où la responsabilité pèse, tu sais où l'on se sent seul, tu sais où l'on tient encore par pure décision. Viens là, viens précisément ici.
Pose ton eau claire sur ce point et fais grandir la patience sans bruit. Je marche maintenant dans une forêt intérieure. Tout y est profond, stable, silencieux. Les arbres ne se pressent pas. Ils grandissent sans se montrer. Dans la couleur bleu nuit qui traverse les branches, l'air est frais et tout parle de durée. Que ma foi ressemble à cette forêt, Seigneur. Qu'elle ne cherche pas l'effet, qu'elle cherche la profondeur. Que la patience m'apprenne à pousser lentement, à tenir droit, à ne pas me casser au premier vent. Je vois quelqu'un au milieu de cette forêt, arrêté parce qu'il ne sait plus quelle direction prendre. Il a l'impression d'être jugé de tous les côtés. Il entend des voix qui accusent. Il se sent persécuté, même sans coup visible. Il pose sa main sur un tronc et ce simple contact l'empêche de s'effondrer. Seigneur, donne-lui ton calme sûr, que ton eau claire traverse sa mémoire et lave les phrases qui l'empoisonnent. Donne-lui la patience d'un pas après l'autre, même sans certitude immédiate. Je vois un serviteur, un guide, un responsable qui continue à se lever pour les autres alors qu'il n'a plus de réserve. Il marche dans cette forêt avec un poids sur le dos. Il ne veut pas se plaindre, il veut rester fidèle. Seigneur, par Saint Marcel Ier, protège-le, qu'il ne devienne pas dur, qu'il ne devienne pas cynique, qu'il ne devienne pas froid. Dans la couleur bleu nuit de ces nuits, fais circuler ton eau claire, que la patience le garde de l'effondrement et lui rende la douceur. Seigneur, je te rends grâce avec des choses réelles, concrètes, précises, mais pour une parole reçue au moment où je n'avais plus d'élan, une parole courte, juste, qui a fait circuler la noirceur et a remis de l'air dans la poitrine. Merci pour une main tendue, un geste simple, une présence restée là quand c'était compliqué, sans exiger, sans juger, sans prendre le contrôle. Merci pour un danger évité, un pas sauvé, une chute qui n'a pas eu lieu alors que tout semblait prêt à casser et pour cette force discrète qui m'a tenu sans bruit. Je m'arrête maintenant dans le silence principal, un silence de présence. Ne cherche pas à remplir, ne cherche pas à expliquer. Reste devant Dieu comme on reste devant une rivière la nuit. Laisse la couleur bleu nuit descendre doucement. Laisse l'eau claire refléter sans déformer. Laisse la patience faire son travail au fond, là où personne ne voit. Seigneur, je scelle cette prière dans une décision intérieure. Je choisis de rester fidèle. Je choisis de ne pas rendre le mal par le mal. Je choisis de tenir la foi sans me raidir. Je choisis la patience, non comme une attente vide, mais comme une force qui garde le cœur vivant. De ton eau claire, garde mon intérieur limpide, même quand la nuit revient. Que mon calme sûr ne dépende pas de la réaction des autres, mais de ta présence. Pas à pas, sans bruit, je te confie ceux qui sont persécutés, ceux qui sont humiliés, ceux qui sont mis à l'écart, ceux qui sont testés dans leur foi, ceux qui portent une charge pastorale lourde, ceux qui servent sans reconnaissance. Étends ta protection, donne la patience, fais couler l'eau claire, et que dans la couleur bleu nuit des jours difficiles, une clarté intérieure demeure. Seigneur, bénis-moi et bénis ceux que j'aime, bénis ceux qui écoutent cette prière, bénis ceux qui tiennent, bénis ceux qui reviennent, bénis ceux qui servent. Fais de nous des gens fidèles, simples, solides, sans dureté. Que ton eau claire nous accompagne, que la patience nous garde, que ce calme sûr se dépose au centre et ne bouge plus. Amen. La fidélité ne se mesure pas dans les cris, mais dans la constance. Dans ce choix répété de faire confiance, même quand rien ne change. C'est une forme de courage invisible mais puissante.
celle qui bâtit les ponts entre les jours sombres et la paix intérieure. Dans la persécution ou la solitude, dans le doute ou l'échec, cette fermeté tranquille devient une prière vivante. Et quand la peur s'invite, ce n'est pas le moment de fuir, c'est le moment de tenir. Partage cette prière avec un frère ou une sœur qui traverse un désert. Abonne-toi si tu veux recevoir ces paroles de foi régulièrement. Et dis-moi en commentaire dans quel domaine de ta vie veux-tu avancer avec fidélité. La foi ne crie pas, mais elle tient.